Bantu wa minto hapa gusi andonsi ya semua beta karibu sana ase page yane ya Rogers Kakasungura ya Facebook. Take to like and you share a content yiga onye ya kokokrin. Take tenkwa nege sakugito kyo mugusi andonsi ya sema tutegereta chingon kwenye chiense ebe ime ya Kenya ebe isiko ya Kenya. Amangana nare ndoche agendrete iskaiga nagani nkwanire na ende mbatebe bo maina asebore abantu mbare bakonyete omugabana Simba kuri gicikura abande muarenge team yongwae mukaruororo mugacha go join Simba lakini amagoso nare abantu muakoreta na ende tegetemba teiboronge kia next time ekero monta arosiria serikali agotigire isiko tosoka isika kona gutugera chi street kona gutugera chi WhatsApp group isika nga watiguru isiko ngwa korete gento gete bono kuna ukuna gase serikali etamagene Kakasungura inche nimbwato masani omusani oyo erekera rituko bunago cha asende noko nagontebe mushene ya nyarebe erebu na boira mogorobe kera akira asende noko nagonde nyarebe no mobe nyarebe ga koretega eine ere gasi yaye tabuatie ni other information ya rankonye erne ere yok okay to me nchebu no monto information ya konga ya mushene chinsa chindi na bera abase konkonye because ngo act ya rebune spy asende nagontebia abantu bari skari nkibagakora lakini omonto oyo egento ngereke monta akore bunanche egente kemo tinko muegena como bekange na asende na como tebia obubisi ekiagar enchereria kongo obubisi bwa abantu bande is the same way akogenda isiko achiko tebia abantu obubisi bwane bone egento ngokora I keep that person away onyo kondetera mangana nkomotegerera nchego nkomotegerera senge njako ngamushene ende era nkonye lakini nchebuno omonto mangana aneti nkomoa abantu bunabwo tingo twara confidence yesibare ingenchireye bakonga mushene ya nyarebe mbakurusi mushene ya nande bamoirere bono ntegerera abantu mbari bairete Simba mushene igore ya serikali ya kabairo yongwae ngwae gaibete chibese kwega beta mariogo pare gitongo akaria wese gete cyari kwa nyagitari gitongo akaria ngwa akarika abantu 10 batawa certificate ngwa akarika anko yae ngwa akarika sokoro yae oyogo tebi kwamanya kwebanga nere na ategete korosi ganto gake atotarire chibese chija tumigete campaign ayoro je bono atyanko boli omonto oyo onye goko maretera mushene ya serikali yaerete ugasokyo obobisi buna muariete na ngwa chibese ugasokyo obobisi buna muakorete tidiri gete kwa marenteire ntegete nkobori nonya naye onye gochiete sukuru kobwata akiri yaerete mam omagabano yo Simba ogotebe mushene yongwae ayorengerete na kwegene inga arakobeke serikali yaye tokoruse mushene yaye naye ochikwere ronde isiko oroche na kwegene boli richibu ndiringa tago kwegere bono abantu baraba kono gutwogerera isikangao chena konyete Simba nkamo bobisi wanya gitari chena konyete Simba nkamo bobisi buna chibasi cyare koibwa chena konyete Simba nkamo tebu na ESC yare kore binto chena konyete Simba nkamo tebu no ngwari gata bahiri lakini bono ire chikura ontugutire naye gwetinde gata bwe kwa manyene tikagutwogerera onye kwairete Simba mushanaga kuruke getisi naye wetindegete moraitayo ora kwegene onye gwanchite gwakamangane perepere pero tabwati omubango bana mwachire WhatsApp group ga how you know etaya bona ya toiro magongo injanga de Simba. That's how politics work and what you did is in order. Abantu ababa kwa mushane wo bekase serikali yao mushane yao wekabaye rusio nande bayiro monto mwao bone gentekia no ko batukuta isiko baberege sona bana gotwe. That's the best thing you did.
aya tikabana gukwana isikari mbuya aya tubatumite bakoretera mushene na uboka bachite onye bakoretera tamushene sawa bakoretera tamushene ekagokonya kokora siasa kwa ire chikura bono we are no longer campaigning bono gento tokorosi na serikali egie bwato bobisi botakire korendwa omonto ara tutamushene ngakiye campaign monto itoko mwege nanga na korendere obobisi bwa serikali goiko monto yo moseri ekiagere njira ko obobisi bwa serikali eri is the same way awota gosokyo obobisi bwao aire nande serikali egocha gosaire nyarebe isikari bono a government has secrets naenda abantu boka bakoria bamere bakamena ribu boka nabo bara succeed as serikali oise korigere buya abantu bari barenga serikali yongwae bagasoe campaign ya Simba nande mbabwate mushene abantu awise ko barigere na bono abande ho bari na Simba ikiagara omonto nabo ko mwegena omonto na monachere kanyama gake na bago kirita aho chigokwana lakini abo be pere bago saa mangana pere abamba aho konya serikali and you did so well I think abana ko let them back like dogs na ayo nyakwa mata mushene wana bona gaki chi WhatsApp group turiatika gotuogerera Facebook turiatika gotuogerera andons para so gweta chi hotel ta gotuogerera ayekanyeka ekiagera ngweitete oganye serikali endoje konye naende olani eleso ninga moshene teri gokonya moshene egosari asa korende kagerete na gokonyire enda kotimuketa torare bore